pangrumpet la hini tame election ke kehai tangsi bikoklo pusi ilitum ta kachini. Neli don nanglitum neli kaita pu eh. Hokpet keklem alongsi rat ta doji. Tharve kethor ke batai batai. Jongsi chobai pulote, jordam pulote nam abang ave. Pini APHLC pen Congress ko-anlo Karbi Anglong arat aphan hok hepinpin alam rat aphan kepon. Hok hepinpin aphan alam rat aphan akoi kepikap. Lapen ke chokche pinpin alam, je constitution alam kethan rat aphan kechai. Pini Karbi Anglong arat lapen ke Dima Hasao arat lapen West Karbi Anglong arat atum chinisi APHLC Congress pen chi-orsi pini along tin a constituency tame tin Karbi Anglong mate BJP a party alongsi arni-van tame apharo pharo, asuri suri, armu, ilitum alongsi, ilitum alongsi klemrap pen nang pu kelang.